You said about Vangelis Albedo 039 about Vangelis. Albedo 039 is a 1976 electronic and progressive rock album by Greek composer Vangelis. The album is a conceptual homage to space physics and astronomy, named after the Earth's albedo, the proportion of sunlight the planet reflects back into space, which was 39% or 039 at the time. Core concepts and style. The concept. Vangelis set out to capture the vastness and immensity of space. The record notably features samples of real Apollo mission NASA astronaut communications and the UK speaking clock. The music recorded at his Nemo studios in London. Vangelis played all the instruments himself, combining lush atmospheric synthesizers with rhythmic, progressive elements of jazz and blues. The Closer. The title track features Vangelis engineer Keith Spencer. Alan, calmly reciting physical constants of the Earth like mass equatorial value and surface gravity against a soothing electronic backing, track highlights, Polestar. The energetic buoyancy-filled opening track that is widely considered one of Vangelis' most iconic and recognizable pieces. Alpha. A beautifully sweeping atmospheric composition that slowly builds a majestic star-filled melodic theme. Nucleogenesis. Parts 1 and 2. An ambitious, slightly avant-garde and improvisational centerpiece that anchors the album's cosmic theme, legacy and reception. The album was a major commercial breakthrough, becoming Vangelis' first top 20 hit on the UK album. It is widely celebrated on platforms like Rate Your Music for its masterful atmospheric use of synthesizers. Would you like to explore Vangelis' other albums from this era? Or do you want to find background information on the equipment and synthesizers he used to create this record? Albedo 039 Wikipedia. Albedo 039 is a studio album by the Greek electronic composer Vangelis, released in 1976. It was the second album produced by Vangelis in Nemo Studios London. Wikipedia. Review. Vangelis Albedo 039, 1976. Progrography 29, Nov 2020. The Short Sword of Orion closes out the first side of music, a continuation of the calmness with which main sequence concludes. Side 2 begins with another sprogrography. Albedo 039, Official Vangelis Supervised Remastered Edition, CD Vangelis Albedo 039, Official Vangelis Supervised Remastered Edition Remastered Definitive Edition of Vangelis Classic 1976 album. Remastered D Cherry Red Records, Albedo 039 Vangelis. Album All Music, Albedo 039. Review by Mike DeGagne, likened to Heaven and Hell, but with shorter passages, and to Spiral, the album that followed Albedo 039. The tracks are all music. Albedo 039. A magic number for Vangelis. You discover Music 9 OST 2018. Not many albums based on the physics of space have gone top 20, but Vangelis' concept disc was inspired by the albedo of a planet, which is its reflecting power. You discover music. Albedo 039 Vangelis line. Composed, arranged and produced by Vangelis keyboards. Various synthesizers, drums, bass and all other sounds by Vangelis. Speaking clock, post office, co-Vangelis line. Albedo 039, Vangelis rough trade. Description: Vangelis, a Greek electronic composer, created his piece Albedo 039 while influenced by blues and jazz music. The concept album is themed around rough trade. Albedo 039, Amazon Cook CDs and vinyl. The opening track, Polestar, is a bold rhythmic statement, a pulsing sequenced beacon that immediately sets the tone. It's energetic and commanding, yet met Amazon. And that's where the algorithm pushed the ad from which you picked up on. あなたは言ったバンゲリスのアルベド039について。アルベド039はギリシャの作曲家バンゲリスによる1976年の電子音楽及びプログレッシブロックアルバムです。アルバムは地球のアルベドにちなんで名付けられた宇宙物理学と天文学への概念的なオマージュです。アルベドとは活星が宇宙に反射する太陽光の割合、当時は 39% または0、39を指します。コアコンセプトとスタイルコンセプトは、バンゲリスが宇宙の表題さと壮大さを捉えようとしたことです。このアルバムには実際のアポロミッションの NASA 宇宙飛行士の通信やイギリスの話す実際のサンプルが特徴的に含まれています。
音楽、ロンドンのニーモスタジオで録音されたこの作品で、バンゲリスはすべての楽器を自ら演奏し、豊かで雰囲気のあるシンセサイザーとリズミカルで神父的なジャズやブルースの要素を組み合わせました。クローザー、タイトル曲では、バンゲリスのエンジニアであるキース・スペンサー・ハクター・アレンが、穏やかな電子音楽のバックに合わせて、地球のブリ定数、資料、指導詞、表面中列などを落ち着いて読み上げています。トラックのハイライト、パルスター、エネルギーに満ち溢れたオープニングトラックで、バンゲリスの最もアイコニックで認知されている作品の一つと広く考えられて、アルファ、美しく広がる雰囲気のある作品で、壮大で花鳥に満ちたメロで、E のテーマがゆっくりと助かれていきます。ヌクレオジェネシスパート1チャンネに、野心的でややアバンギャルド、屈強的な中心的作品で、エイルバムの宇宙的テーマを支えています。レガシーと収容、このアルバムは大きな商業的成功を収め、バンゲリスの UK アルバムチャートでの初めてのトップ20ヒット、シンセサイザーの巧妙で雰囲気のある使い方が評価されている Rate Your Music のようなプラットフォームで広く現れています。この時代のバンゲリスの他のアルバムを探求したいですか？それともこのレコードを作成するために使用した機材やシンセサイザーの背景情報を見つけたいですか？アルベド039ウィキペディアアルベド039はギリシャの電子作曲家バンゲリスによるスタジオアルバムで1976年にリリースされました。これはロンドンのネ・モスタジオで制作されたバンゲリスの2枚目のアルバムです。ウィキペディアレビューバンゲリスアルベド039-1946プログログラフィー2020年11月29日短いオリオンのカイネが音楽の第一面を締めくくりメインシーケンスの結末での穏やかさの続きとサイド2は別のスプログラフィーアルベド039公式バンゲリス感謝がリマスター版 CD から始まります。バンゲリスアルベド039公式バンゲリス感謝がリマスター版 CDバンゲリスの1976年のクラシックアルバムのリマスター版決定。リマスター版 DE チェリーレッドレコーズアルベド039バンゲリスアルバムオールミュージックアルベド039レビューマイク・デガーニに似ているテント T ただし短いパッセージがあるおよびアルベド039に続くスパイラルにトラックはオールミュージックアルベド039バンジェリスのための魔法の数字You Discover Music 2018年10月9日宇宙の物理学に基づいたアルバムでトップ20に入ったものはあまりありませんがバンゲリスのコンセプトアルバムは火星のアルベドつまりその反射能力にインスパイアされています。アルベド、キョロン39バンゲリスオンライン作曲、アレンジ、プロデュース、バンゲリスキーボード、様々なシンセサイザー、ドラム、ベース、およびすべてのその他の N はバンゲリス。スピーキング時期、郵便局コーバンジェリスオンライン、アルベド、039バンゲリス、ラフトレード。説明バンゲリスはギリシャの電子作曲家であり、彼の作品、アルベド039、ハブルースやジャズ音楽の影響を受けて作られ、コンセプトアルバムはエスラフトレイドアルベド039をテーマにしています。Amazon 空系 CD とバイニュールのオープニングトラックであるパルスターは大胆でリズミカルな生命であり、魔導するシーケンスのビームが周差にトーンを設定します。それはエネルギッシュで威圧的ですが、Amazon と出会い、アルゴリズムがその広告を押し出したのです。あなたがそれを使ったのはそこからです。Vous avez dit à propos de Vangelis Albedo 039 à propos de Vangelis. Albedo 039 est un album de rock électronique et progressif de 1976 du compositeur grec Vangelis. L'album est un hommage conceptuel à la physique de l'espace et à l'astronomie nommée d'après l'albédo de la Terre, la proportion de lumière solaire que la planète renvoie dans l'espace qui était de 39% ou 0,39 à l'époque. Concept clé et style. Le concept Vangelis a cherché à capturer l'immensité et l'immensité de l'espace. L'album inclut notamment des échantillons de communication réelle d'astronautes de la mission Apollo de la NASA et de l'horloge parlante britannique. La musique enregistrée dans ses studios Nemo à Londres Vangelis a joué tous les instruments lui-même, combinant des synthétiseurs riches et atmosphériques avec des éléments rythmiques et progressifs de jazz et de blues. La chanson-titre, le morceau-titre, présente l'ingénieur de Vangelis, Keith Spencer Allen,
récitant calmement des constantes physiques de la Terre comme la masse, la valeur équatoriale et la gravité de surface sur un fond électronique apaisant. Point fort des morceaux Poolstar. Le morceau d'ouverture énergique est rempli de flottabilité qui est largement considéré comme l'une des pièces les plus emblématiques et reconnaissables de Vangelis. Alpha, une composition atmosphérique magnifiquement expansive qui construit lentement un thème mélodique majestueux rempli d'étoiles. Nucleogenesis, Parties 1 and 2. Un morceau ambitieux légèrement avant-gardiste et improvisé qui ancre le thème cosmique de l'album. Héritage et réception. L'album a été une percée commerciale majeure, devenant le premier succès dans le top 20 des albums au Royaume-Uni pour Vangelis. Il est largement célébré sur des plateformes comme Rate Your Music pour son utilisation magistrale et atmosphérique des synthétiseurs. Souhaitez-vous explorer les autres albums de Vangelis de cette époque ou voulez-vous trouver des informations de fond sur l'équipement et les synthétiseurs qu'il a utilisés pour créer cet enregistrement? Albedo 039 Wikipédia. Albedo 039 est un album studio du compositeur électronique grec Vangelis, sorti en 1976. C'était le deuxième album produit par Vangelis au Nemo Studios à Londres. Critique. Vangelis Albedo 039 1976. Progrography 29 novembre 2020. Le Court Sword of Orion clôture le premier côté de la musique, une continuation du calme avec lequel Main Sequence Cest terminé. Le côté 2 commence avec un autre, S-Progrography Albedo 039, édition remasterisée officielle supervisée par Vangelis, CD Vangelis, Albedo 039, édition remasterisée officielle supervisée par Vangelis, CD. Édition définitive remasterisée de l'album classique de Vangelis de 1960. Remasterisé de Cherry Red Records, Albedo 039 Vangelis. Album All Music Critique, d'Albedo 039 par Mike Degan. Comparé à Heaven and Hell, mais avec des passages plus courts, et à Spiral, l'album qui a suivi Albedo 039, les pistes sont All Music. Albedo 039. Un nombre magique pour Vangelis, You Discover. Music, 9 octobre 2018. Peu d'albums basés sur la physique de l'espace ont atteint le top 20, mais le disque concept de Vangelis a été inspiré par l'albédo d'une planète qui est son pouvoir réfléchissant. Albedo 039 Vangelis Online. Composé, arrangé et produit par Vangelis Clavier, divers synthétiseurs batterie basse et tous les autres sons par Vangelis. Horloge parlante, Bureau de poste, Co-Vangelis Online, Albedo 039, Vangelis Rough Trade. Description. Vangelis, un compositeur électronique grec, a créé son œuvre, Albedo 039, en étant influencé par la musique blues et jazz. L'album concept est thématique autour de S Rough Trade Albedo 039 Amazon Cook CDs et Vinyls. Le morceau d'ouverture Poolstar est une déclaration audacieuse et rythmée, un phare pulsant et séquencé qui établit immédiatement l'ambiance. C'est énergique et imposant pourtant met Amazon et c'est là que l'algorithme a poussé l'annonce dont vous avez pris connaissance.